الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Дол капурзабаца абунила, гьаб Къуръан Маккаялъулги, ТӀаифалъулги дора ругел чӀахӀиял, бечедал хӀакимзабазда щалаб рещтӀинчӀей. Ай, цоги нухалъ гӀадамаца бихьизабулеб буго, Аллагьасде малъулеб буго гӀадамаца, Аллагьас щиб жо бихьулей, кинаб бихьулей. Нилъер жаниги камулар гӀадинан, Аллагьас гьаб балагь щай тӀаса инабуларей, Аллагьас бусурбабазда щай квер бакъуларей. ГӀемер рукӀун нилъер Аллагьас малъулебха. Гьеле гьединго жо Аллагьас рехсолеб буго, дол капурзабаца абунила, а МухӀаммад аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб Къуръан рещтӀинчӀого, жив ятимав, жив мискинав, гьеб щайила цо рес бугев бечедчиясде рещтӀинчӀей. Маккаялъ вугев цо ханасухъе, ялъунани ТӀаифалда вугев ханасухъе, досухъ щайила гьеб рещтӀинчӀей. Цинги абула Аллагьас: «أهم يقسمون رحمة ربك». Гьелищила, абула цинги Аллагьасха, гьелищила гьел Аллагьас малъулел, цинги Аллагьас рахӀмат, ай, авараглъиха лъихъ кьелин абун малъул чагӀи гьелищила гьел? Гьезищила гьеб лъие хӀукму гьабулей, Аллагьас лъихъ щиб кьелей, Аллагьас щиб кин гьабилалиха? «نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا». ХӀатта гьаб дуниялалъул магӀишат, яшав гьеб кинабниги абулаха Аллагьас, жинца бикьун бугилеб. Авараглъиялда гьел кинила, гьедан кӀудияб тӀадегӀанаб даража, бищун кӀудияб чиясе дуниялалда щвезе бегьулеб даража авараглъи. Гьелъул бицине гьел кили рахъара, абула Аллагьас. Гьаб дуниялалъул гьеданги хӀакъираб, гьитӀинаб дуниялалъул жоцин жинца бикьун бугел. Цониги чиясухъе цониги жо кодоб гьечӀел дуниялалда бикьил. Цо-цо Аллагьас мискиналъун вижун вуго дуниялалда, цо-цо бечедалъун вижун вуго, цо-цо къуватав, цо-цо загӀипав. Щивасухъ батӀи-батӀияб хъулухъ кьун буго, хӀалтӀи кьун буго, къуват кьун буго. Гьеб абула Аллагьас жинца бикьунилеб щивас. Жиндир рахӀматалдалъун, жиндир гурхӀелалдалъун, жиндир хӀикматалдалъун. Киналго цо гьечӀила. Щивада жаниб хӀикмат букӀила, Аллагьас бечедав вурщинчи Аллагьас тӀокӀав вугев чи гурила. Аллагьас мискинав гьавун вугевщинав чи Аллагьас гӀодов гьавун вугев гурила. Гьеб бугила дуниялалда Аллагьас жиндирго хӀикматалда бикьараб жо. «ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات». Гьаб ракьалда тӀад Аллагьас рижаращинал цоцазда тӀад даражаби гьарун ругел гӀадамазул, батӀи-батӀияб тайпа гьабун ругела. Щибиде, «ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون». Аллагьас абулего, щибидал Аллагьас гьадинан рикьи-рикьанил, щивав батӀи-батӀияв вугей, состояние щивас батӀи-батӀияв вугей, сахлъи щивас батӀи-батӀияв вугей, хъулухъ батӀи-батӀияв вугей, нилъ цоцазда ккезин абула Аллагьас. Киналго Аллагьас бечедчагӀи рижун рукӀаранани, нилъес допустить гьабунани, Аллагьас киналго рижана, бечедал, сахал, къуват бугел гӀадамал рижана. Лъица щив хӀалтӀи гьабилукӀар лъиц цебе? Къадахъанлъун щив ин вукӀара? Вехьлъун щив ин вукӀара? Гьединго цоги-цоги тӀохалъезе, цоги хӀалтӀаби гьаризе, нуцӀби гьаризе, кинабги щив ин вукӀара? Щивас чӀез букӀана, дирги бу гӀарац, дурги бу, киназго цого гӀарац бугун лъер. Кинабго цого къуватги буго, гӀадан гӀадамас бергьуна гьечӀо, гӀадан гӀадамасухъ къуна гьечӀо, щивасул къуват кинабго цого буго. Гьаб дуниялалъул магӀишат билълъанхъулароанил гьедин гьабун букӀарани. Киналго бечедал рукӀарани, щивав чӀел офисалги равун, а досул хӀалтӀухъаби кин рукӀин рукӀара? Щал хӀалтӀизе рукӀара, лъиц лъил хъулухъ тӀубазе букӀара? Ай, Аллагьас абула, нуж цоцазда ккейи, нуж цоцазда хӀажат тӀубай, нуж цоцазда балагьи, гьеб Аллагьас рекъезабун жо бугел дуниялалда. Жого гьечӀо, нужедагӀан гурун гӀакълу гьечӀо жо гурилеб Аллагьас кинабниги жо бижун бугеб. Нилъер представить гьабе, киназго гӀарацги буго, гӀарац бугев машинаби гурас, гьанир ругщинчияс машина бурос. ВачӀинщинчи рузманазда шинабги рачун рачӀуна. Нилъер бакӀал бугелъ гьечӀо. Городалда движение чӀола. Кискиго движение чӀун, нилъер киназго машина рукӀараницинха. Цо мисалцин босани. Гьелъ абула Аллагьас, жинца рекъезабун бугилан дуналцаха кигӀан хӀакъираб бугонаниги, кӀаралъ кваркьагӀан жо Аллагьасде аскӀоб цӀайи гьечӀеб дунал, гьабцин жинца рекъезабун бугин абула Аллагьас. Нуж кир рахъа цинги Аллагьас малъизе, гьей авараглъи лъихъ кьелали. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة. Цинги абула Аллагьас, гьал сагъаго гӀадамал цо умматлъун рукӀинчӀарани, ай цоцазда гъорлъ рукӀинчӀарани гьал сагъалгоха. لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. Аллагьас нилъ кинабго гӀадамал цо гӀадинан, цо хӀукуматда жанир, цо гьаб земной шарада жанир рукӀинчӀел анани абула Аллагьас. Аллагьас капурзабазе, гьезул рукъзабазул тӀохал гӀарцу гьариланил. Аллагьас мисал бачунеб буго. Капурзабазеян Аллагьас кьезе рес букӀар жоха. Аллагьас гьезул тӀохал гӀарцу гьариланила. Аллагьас гьезул рокъой жанир ругел булъабиги, лестницабиги гӀарцу гьариланила. Аллагьас гьезул рукъзабазда ругел кинаниги нуцӀбиги гӀарцу кьелан гьезие. Аллагьас кинабниги жоха, дузе бугебщинаб жо бечелъи, нилъеда ракӀалде ккараб къагӀидалъ гӀемер кьелан гьезие. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون. Гьединго Аллагьас гьезул кроваталги кьелан гьезие регул гӀарцал, гьел регун ругел гӀебечӀаз рукӀине. Ай, рокъоб бугебщин жо нилъер представить гьаб гӀарцул къо буго. وزخرفا абулеб цинги. Гьелдаги тӀаде Аллагьас гьезие гӀемераб беседги кьеланила, батӀи-батӀияб. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, сагъго меседилги кьелан гьезие. Гьезие меседил доб баргъичалги, кинабго нилъеца къачӀалебщинаб жоха меседил кьелан гьезие. كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. Цинги Аллагьас абулеб буго, сагъго жо бугила, дуниялда бугеб, цо дагьаб мехалъ нилъеца пайда босулеб, къайи матахӀ бугилеб сагъго жоха. Рукъги, тӀохги, меседги, сагъабго гӀарацги, сагъго жо бугила. Нилъ дуниялда ругогӀан мехалъ, нилъеца цо дагьаб мехалъ пайда босулеб бугилеб. 10 соналъ, 20 соналъ, 30 соналъ, 50 соналъ. Хадуб лъун жо бугилеб. КигӀан кӀудияб нигӀмат бугониги, доб лъунеб, тӀаса унеб нигӀмат, доб нигӀмат гурел. والآخرة عند ربك للمتقين. Амма ахиратин абунани абулезинги Аллагьас. Гьеб жо Аллагьас аскӀоб, Аллагьас хӀинкъу чагӀазе бугел. Ахират щиб? Абадияб, лъунареб, гьаб сагъ дуниялда бугебщинаб месед гӀарац нилъер дандги абун цо хъала баниги, ахираталъ Аллагьас бищун гьитӀинаб кьолеб хъалаялда данде бащалъувареб. Ахираталъ киналниги хъалаялъул кирбичал рукӀун гӀарцуги, меседалъуги, изумрудалъуги, къватӀисан жаниб бакӀал бихьулеб, жанисан къватӀиб бакӀал бихьулеб. Нилъер гьадин цо 50 меч гурха, гьаб сагъ дилимас кӀудиябги букӀин мохъала. Гьеб жо бугила ахираталъ Аллагьас лъунареб. НигӀмат бугила Аллагьас хӀинкъула, Аллагьас нух ккола чагӀазе бугеб жо. Гьаб дуниялалда бугеб гӀиси-микъинщин жо. Аллагьас гьаб абулего, инсанасул капурзабазе кьечӀила, щайил кьечӀей, жив гурхӀун, сунда гурхӀун. Аллагьас абулего, доб капурзабазе доб кьун букӀараб анани. Чанги бусурманчи гьаб капурзабазе кьо бугурун Аллагьас. Гьадин кӀудияб нигӀматал щвез ккани, месед гӀарац дуниялда щвез ккани, чӀахӀи-чӀахӀи рукъзал щвез кканани, ма капурлъани гӀол бугурин ккун, капурлъи нилъ хӀинкъун, нилъер гурхӀун кьовчӀеб бугилдо. Аллагь нилъер гурхӀун вукӀинчӀеб ан Аллагьас кьез букӀанила гьедина. Кьур мехалъ чанги бусурманчи дузухъги балагьун, капурлъилин хӀинкъун. Гьелъ Аллагьас нилъедаса цо-цо нигӀматал нахъ чӀвар мехалъ, цо-цо чиясе Аллагьас сахлъи нахъ чӀван букӀун, унти кьун букӀуна, цо-цо чиясе мискинлъи кьун букӀуна. Дуда жани Аллагьас жиндирго хӀикмат буго. Цинги абула Аллагьас: «ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». Щив чи вугонаниги, Аллагь рехсеялдаса жив нахъе чӀварав чи, Аллагь рехсоларав чи, зикру бачунарав чи, Къуръаналдасан нилъеда гӀазаб босуларав чи, Аллагьас гьев чиясе кидаго цадахъ цо щетӀан телил. Нукъаййидин абураб буго, хоноялда жаниб бугеб жо хъалалъ сверун ккун букӀунел. Дуда жаниб бугеб доб хоно хала жаниса къватӀив унарев дов бекун гурониха, къватӀив нух гьечӀила. Гьединго дов щетӀанасдасан дов чиясда ворчӀизе кӀоларин абулеб Аллагьас. Нилъеца Аллагьги рехсов гьечӀунани, нилъ Къуръаналда нилъеца гӀамалги гьабун гьечӀунани, гьев чияс цадахъ кидаго щетӀан букӀинел, багъаричӀоха. «Ва иннагьум ла ясуддунагьум гӀанис сабили», абулеб цин Аллагьас. Гьан щибха дов щетӀаналъ гьабулеб? Гьеб щетӀаналъ битӀараб нухдаса гьев чи къосинавилила. БитӀараб нух гьесде бихьизеларила, гьелда цебе чӀелел гьеб. Гьеле щетӀаналъул бугеб роль буго нилъер цадахъ бугеб, нилъеда хӀакъаб жо бихьизе тунгутӀи, хӀакъаб жо нилъеда рагӀизе тунгутӀи, кидаго батӀулаб, мекъияб жо букӀин дов чи. Амма дудаго цадахъ дов чиясда ккелила, жив битӀараб нухде вичев вугин. Гьеб буго бищун кӀудияб къосинха, жив битӀараб нухде вукӀинги ккун, мекъи нухда иналев чи. Чанги чи вукӀун гьединав дуниялалда. Аллагьас дов беццавун вукӀуна, живго мекъи нухда инав вугин абураб жоладасацин. Дов чиясе нахъ вачӀин нух букӀунарцинги. Живго мекъи вугин лъалев чи. Досунцин буго, шанс буго нахъ вачӀине, Аллагьасде вуссине, тавба гьабизе. Амма нилъеца Аллагьги рехсечӀого, Аллагьас нилъеца цадахъ цо щетӀан ккелари, тӀадги къан, гьелдаса цадахъ багъаругеги абун. Доле дов щетӀана дов чи ахираталда вачунила Аллагьасдаса машгъулги гьавун. Аллагьас нилъ киналго тавфикъ кьеги, Аллагь рехсезеги, гьел щетӀабги Аллагьас нилъедаса рикӀкӀадареги, гьал дуниялалъул балагьалги Аллагьас нилъедаса рикӀкӀадареги.